Agartala Municipal Amchaio Khobwi Kaichinwi Amchaio hai Phwnangjak phirka corona curfew. Agartala Municipal Amchaio obo baike fil ba beramo Phwnangjak corona curfew. Faine 25 June salmari Jora Phwnangjak Tongnai corona curfew. Tai 26 June salmari Jora Phwnangjak Tongnai night curfew. Hapangni kaisa notification ni bisingtei curfew ni kerongno sobai nai rokno krak lamate yapri sejaknani rwjakha saklaimung. Salbrumno pusugo kasawi tongo hasteo corona manjagai thine rongni bangmari. Corona bemarni second wave ni yagulo haino hai ha kotorti haste ganangai phai tongo third wave ni nobal kotor oboni bagai luai jumungni samungo ongkhorjak ha kotorti haste hapang bemarno je tongma sek jora tuino ka sui narangnani bagai hasteo Phwnangjak corona curfew pheba salbrumno hasteo corona manjaknai rongni bangmari soyani bagai haino hai Agartala Municipal Amchaio Khobwi Kaichinwi Amchaio Phwnangjak phirka corona curfew Agartala Municipal Amchaio obo baike philba beremo Phwnangjak corona curfew Corona curfew saklajak Kaisisa Amchaio Ingkha Mohanpur Rani Bazar Jirania Udaipur Bishalgor Kumarghat Koilasohor Panisagor Khwai Bilonia tei Shantir Bazar Faine 25 June salmari Jora Phwnangjak tongnai corona curfew tei 26 June salmari Jora Phwnangjak tongnai night curfew phiaba phungni damdok jorani simi dipor damni Jora phiogui mannai nangkukmani phalnog rok haponi kaisa notification ni bisingtei curfew ni kerongno sobainai rokno krak lamati yapri sejangnani rwjakha saklaimung Bureau report CHINI KHORANG